Mga kabanat, nangita ka ba og motor parts and accessories? Adto na ang Sun City Moto King Parts and Supply. Ang Sun City Moto King anda mohatag ng sakto nga serbisyo sama sa overhaul sa tanang klase sa motor, high-end og non-high-end, napuslay, realignment, rewiring, tune-up, change oil, change tire. Sun City Moto King Parts and Supply. Sun City Moto King Parts and Supply nagbaligya po og klase-klaseng pisa sa motor og bao-bao, napuslay kumpleto nga accessories. Sun City Moto King, makapili ka sa ilang mga produkto. Adunay mahalon, aduna po'y baratohon. Sun City Moto King nagbaligya po og seat cover para sa motor og bao-bao, napuslay, spray paint ug daghan pang uban. Adto na ang Sun City Moto King Parts and Supply. Sun City Moto King na lang makita sa Purok 1, Barangay Santa Cruz, Placer, Surigao del Norte, Daplin Highway at banglamang sa Provincial Hospital. Mga kabanat, tara! Sun City Moto King na kita!